William Tisso abang Sapna Engtipi aphan tiroksi kaprek Nagapi Dimapur arloso pen chepachordamdet. Diphu ahithi hormu ador kebatpik ajok rat kaningri, lasi Karbi Anglong Digital News Forum apudung pen kahumridam. PHE chokamar atum methang asai cheklem vangvesi bainong chobom. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo. Neli birta thanbangpi Sami Merlin Ingti Katharpi. Tadi pini Prime Time birta angton pen arjupon-ik tha. William Tisso abang Sapna Engtipi aphan tiroksi kaprek Nagapi Dimapur arloso pen chepachordamdet. Nilip so-arlo Chingthur Asong lapen Sangpi Sapna Engtipi atum William Tisso aphan longle tik an riponbomji lapen so-arlo aphan kelangphlot apot bengvek nangji pu kehang. Chokihola Police Station keparlo Athat Tisso arong amekar William Tisso abang Sapna Engtipi pen ning chedok ning chehangsi hemrit bocheraplo. Lapen osomar kachepathe ahut mate oso phili ahut pen William Tisso abang kam kangdadamji pu amat hem pen barjui amat hem chevangve khangjang pining 2023 anke ningkan 9 plengroklo. Asopo amahang thekthe angko pen kachekak tekang pining an asopo Mongve Tisso arta 9 pleng-etlo. Bonta Sangpi Sapna Engtipi abang achor aphan kachonghong kachingtung mekhri meklang angbong sita asopo aphan lana lahon ponbomsi asopo chelana pamelo. Ningkan ningkan chonghongbom sita thang abirta kavedet lapen hem ta kachevangvedet apot apinan William Tisso aphan kachiriji aphan pura Nilip so-arlo Chingthur Asong aphan choningrisi so-arlo asong atum chepaduk pidunsi ningkan 9 angbong kachetong longledet achor aphan June niphai 13, 2023 arni hem vanpidetlo. Bonta ningkan 9 aphi hem kachevang ahut anke Dimapur asor Nagapi pen chepachor-etsi asomar ta inutlo. Lapuson ketheklong pen kadokave ta manghuhaksi Karbi aron ateng pen ingsaiponsi kangsai ahut rong asar SGB lapen Nilip so-arlo Chingthur Asong atum pen ingsaiponlo. Bonta William Tisso abang Karbipi mate Sangpi Sapna Engtipi pen ke chepachor vekvelo pu ajok asopo Mongve aphan kelanaji aphan September 13 arnisi tangka kereng lakh 7 piponpo pusi lo chetokponlo. Bonta laso alam chok ta puthot chongthuidet. Lasi William Tisso abang methang Karbi akhei aphansi lapu-an kelangphlot lapen so-arlo aphan kachenek kelangrem aputhak Nilip so-arlo asong atum longle tik an ri chepaduksi puthot ahok kangsai pivekji puta lamthe chepaklangpon. La pini non September 13 arni ke lahai kachechak alo ateng an pechokpo pusi nelitum puthot pini dak nanghumri thulo. Lasi labangso kachechak ateng pen ke William Tisso abang ke la Sapna Engtipi aphan 7 lakh atangka chipiponpo lapen longle kotha kethom abang ke sarpi sarbura lapen ladak akorte atum chipiponpo pusi alanglitum chechaklo. Bonta William Tisso ke kopi akesung keboi matangte kepachobei pen la pini kachechak ateng along vangvedetlo. Bonta sarpi sarbura ke akanghon kangjinso do binongsi hala kachechak ateng pen pini nelitum Nilip so-arlo Chingthur Asong aphan alanglitum nangchedondun peme pen la longle kotha kethom apharman ke Sapna Engtipi aphan chipipon pemelo lapen nelitum ta thek-anlong binonglo. Lasi non kevangjilang arni lapen apor an ke ladak arong asar lapen ladak atiso hem akesar asarpi sarbura atum aphan ke lahai akesung along abang ke paphoponpelo. Bonta William Tisso abang ke alangli kachechak ateng inut a-arloso aphan alangli kai phangno dak pen ajok alang ko-an ni kachechak paplengpledet apot abang ke nelitum Nilip so-arlo Chingthur Asong pen sitame alangli kabor-i Sapna Engtipi kachiri kabor-i along abang ke nelitum ta ingtonunde lapen ripidunbomji ta an helo. Li lakh 7 apoisa nangji pulotangte Nagaland le vangnoi pusi Nagapi abang Nilip so-arlo asong ameipi Milika Kropi aphan voice message nangkelo pen kangtang oisi chepaklang thubom lapen atangka aphan photo tulisi WhatsApp along nangkelo pajingron anpin. Lapu-ansi methang akhei aphan ta kachelang remaret abang ke kadokave hamphang asong atum ta cheroktok pen dosi nep ingnang nangji puta chethanpon rinti. Sangpi Sapna Engtipi akai lapuson kachetong nang ke ijinso meme. Apinat abang kave aphi sita lokhai kebi Horen Tisso hemepo abang ta kecholangremji aphan kabor-i ta do. Lapen lapu anipi abang ta kelangselet do pusi pherangke angno nangchethandun. Laso pen ajok kedo kedam anta ingthakso ajoksi sai jokje puthot api apo hem atheke Upper Deopani Kathar arong si chedamthu nangkoklo puta nangthandun. Lapu William Tisso kachomatha kechokche ajok api apo atum sita William aphan longthek pulotangte nepnon, ingsainon lapen kopisi keviji ma sita rat aphansi hodai ponlo. Mo ajat le viji sita adai nangpipelo puta lamthe chepaklangpon. Neli ladak kusem nangchetongsi, neli isi akesung alam aputhak si non dak amei chetong nangkoklo. Lasi neliphan, Nilip so-arlo asong alanglitum si neliphan nangraplo, alanglitum aphan choro re un-e. Lasi non pini sitame ladak neli lokhai atum oso apharman pu pen nangchechakdun, longle nangji pu ajoine si, di longle nangji pu ajoine si, alangtum nangchechakdun pen poisa sitame alang suri thomkep an nangpi pajirdunlo. Alangtum lokhai atum aphanta choro re un-e, sorkari sorkarbura lapen rong asar, rong asa, rongber rongthak rong isi atum pen chingrum si dak chingvai si laso alam chedon si neliphan nangpajirdun iklo. Lapen alangtum kadokave nangchorolo sitame isi kaningje kangtung aputhak abangke, neli chor sitame alangli ke pini ke kedamtang tarik 13 alang nangchechak tekanglo. Anke chiklo thom kechok pen nangphan oso dokok apotsi oso aphan nangpiji pu pen alang kanghon pen nangchipiji pu pen mo chiklo thom kechok tarik 3 pen alo pute nangpiji pusi alang chechak kang pen pini itum dak vangsi tosem along chevang pusi alang vangvedetlo William Tisso abang ta. Lasi la William Tisso aphan abangke neli ke iri ri lapen nahok le do nahok le dam sitame neli longvek nangji lapen pine baido atum an sitame nangsangdundelo alang kanghon pen. Lasi latum an nangchepadukdunji lapen alang aphanta nangchepadukdunji apot kachoro dolo. Lasi laso, lasi la neli hem asor William nang nahok le do sitame chepaturi nang pini anson ni vang nangji pulo. Sitame nangpi apotsi non apor dak vang haidetlo. Nang phere nangne, nang aja alam sitame dak chethan dak nangji ke nelitum neli long. Oso do nang oso aphan chinso si. Nang sopo aphan nang chinso si ma. Nang konatsi nang. Osomar abang hala. Osomar inutvet la. Oso aphan neli ko-an neli nangphan nangri nangchepaduk. Nang vangve sitame non apor nang vangji nangji pulo. Sitame non nang vangvedetlo kopujilang sitame nangphan ke nangri ingtonte lapen sangse. Sitame dak nang sarpi nang sarbura neli lokhai nelitum aphan abangke dak nangkechechak ateng pen nangpaplenglo latum aphan ke thangta vivelo lapen ot-elo. Mo ta latum aphan ke thangta nangvivelo lapen thangta pupelo. Mo sitame nangphan abangke neli ke nangtonte lapen nang iri re. Nangsi ladak lam nangchethan dak detik ke neli ke nang konatsi nang do ma nangdunpiji neli ke. Pi akhai si alangli ke an nangtum chini teng pada. Alang ke an ke Rengmapi CM Nagapi. Alang Nagapi CM lo na osomar inut angsi nangchethenglo. Dak Karbi Anglong pen areng ma manta kangtang along kedo arengmapi aphansi ke an nangli chini teng ke. Nagapi Dimapur anatthu. Nanglitum aphan nangchopha, ko kene arosomar asong sitame neli sopo aphan nelitum kechiri sitame cholong thekthedetlo. Sitame nelitum la Chokihola Nilip arosomar asong atum aphan nelitum a-number pilo, lasi latum rilo, vanlo, pilo te. June achiklo tarik 13 arni an dak chingvailo. Sitame neli sopo abang laso kachingvai along ke alam chak abang ke lapuson lo ho, lakh throksi apoisa aphrang arloso aphan chechaklo osomar. kachelan aji aphan. Sitame pini abang ke chechakdet pen aputhak sitame pini abang ke vangvedetlo. Poisa ta pipelang? Poisa ta pipelang. Prize lasi ta pipelang? Pini abang ke laso poisa alang chipivek nangji pulo sitame chipipedetlo. Lasi laso neli jitu neli ahin pen court along kechechak longle la neli su aphan sitame neli kachinghon pen kechipiji pu alam chak do, labang ke neli pini chipilo. Sitame hala abang ke William abang ke chipipelang. Sitame neli abang ke pini pen abang ke kene neli lam sitame nangchevardun daklo. Mo pini akesung sitame ba Justice William aphan abang ke neli ahin pen abang ke nangchevardun daklo, nanglitum ajat le klemji ba viji sitame neli ahin pen abang ke nangchevardun daklo, neli ahin abang pen abang ke thang alam ta avelo. Bilo rong asar lo, neli rong asar lo, neli nangtum abang lahenlo je, neli William abang alangli chomatha pen lo, pini chokchedetlo, alang chomatha pen chokchedet ajoine lasi neli mekar lo William sitame pini pen abang ke neli mekar ta kalilo, la alanglitum pisi piji ma bino, alangliphan ke neli lamthe lam chingthumkok. Chokihola pen Anilson Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Diphu ahithi hormu ador kebatpik ajok rat kaningri, lasi Karbi Anglong Digital News Forum abutung pen kahumri dam. Non malom rat arideng tangka kadure apor ahut Diphu ahithi arlo arnivang hormu anam kebat pura rat kehangjo alam longsi pini Diphu ahithi arlo kopi koson ajoine si han pen chenglok kecho kejun ahormu hortar anam karlu aret ma aputhak Karbi Anglong Digital News Forum abitung chelangsi hithi arlo kahumri dam. Kulat ahemphu atum aphan karjudam ahut kethan ateng pulotangte Diphu ahithi along ason ason a-tax batpik. Laso ajoine si hormu hortar anam pabat nangkoklo pusi pherangke atum karju ahut thanpon. Anparta pu adapprang hormu kevan agari driver atum kethan ateng pulotangte isi ahormu Diphu rongsopi nangpale rokji aphan tax amen pen 2000 sose atangka pinangkok pusi thanpon. Sonsi wholesale akulat atum kethan ateng ke phurui athe ilin along 15 vet lapen rusun ke-er ilin along 36 vet. Sonsi kaprek kaprek ahormu anta wholesale anam pen retailer asontin ahormu anta nerkep ador pensi akele si ke-en. Bisar alam wholesale anam phurui athe ilin along sika 15 vet, lasita kulat along abangke ilin along 25 pulotangte ko-an anam kachepreklo lake nanglitum le matha-ikdetnon. Han hormu anam kebat varet lake tax ke-en ke-ong apot pusi kulat ahemphu atum ningjepon. Tax ke-en lake manli along Town Committee pensi kapharo isi, Greater Diphu Bazar Committee atum pensi kapharo hini pen chengsi kulat along pen pharo pho suri isi atangka enpon pusi kulat ahemphu atum pherangke angno thanpon. Anparta adapprang hormu kevan a-truck tin along anta Bazar Committee atum pharo hini atangka rungdun puta thanpon. Anta chiklo ejon along Bazar Committee atum pharo hini lapen Town Committee pensi kapharo isi atangka ke kaita pinanglo. Lasi Diphu hithi arlo tax pathebom pulotangte ansose hormu hortar anam kebat angring thepik khangjang pusi kulat ahemphu atum ningri rinti. পাইছোঁ কথাটো। মই এনেকে পইচা ক'ৰ পৰা দিম, দিব নোৱাৰে আৰু। মালিকে কৈছে, "ঠিক আছে, পইচাৰ কাৰণে আহিলে মোৰ কথা ক'লে হ'ব যে দোকান পৰা পইচা ল'বি, আমি দোকানৰ মাল আনিছে, দোকান পৰা পইচা ল'বি।" তেতিয়াৰ পৰা মই দোকানৰ এড্ৰেছে দিছোঁ। মোৰ গাড়ীটো আহে, মাজে মাজে আহে। মই কৈছোঁ, "এই মালিক দোকানত আছে, তাৰ পৰা ল'বি।" আৰু আপুনি জানে ন মালিকহে দিয়ে বুলি? এতিয়া আপুনিতো পঠাই দিছে মালিক তাত। মালিকৰ তাত। মালিকটো দিছে নে নাই এইটো? সেইটো মই আৰু কেনেকে, মই আৰু সোধা নাই মালিকক। নেক্সট আপোনাৰ তাত আহিছে নে নাই? কোনে? সিহঁতে? অ, আহে, সোধে, নহ'লে অ, আপোনাৰ তো দোকানত মালিক দিব তাত কৈছে, অ। পঠোৱাৰ পাছতো আপোনাৰ তাত আহিবলগীয়াটো কি কথা নাই? আহি মানে সোধে মোক যে আপোনাৰ তো দোকানত দিব, অ, দোকানত দিব মোৰটো। আচ্ছা, কি কমিটি বোলে আপোনাৰ যিটো চান্দা উঠাটো? হে? কি কমিটি বোলে কমিটিটো? বাজাৰ কমিটি। আমাৰ বাজাৰ মানে ডিফু নেকি? অ, ডিফু বাজাৰ কমিটি বুলি কৈছে। অ। সদায় আহে মানে? অহাটো সদায় আৰু? মানে গাড়ী আহিলে আৰু? অ, আহে। আৰু বেলেগ গাড়ীৰ পৰা পইচা লয় নেকি? লয়, চব গাড়ী। চব গাড়ীৰ পৰা কিমান কিমান লয়? সৰু গাড়ী কিমান লয় তো ক'ব লাগিব, সৰু গাড়ীটো ক'ব ডাঙৰ গাড়ীটো? হা? ডাঙৰ গাড়ীটো 300। 300। আপুনি কিমান বাৰ দিছে? একবাৰ। একবাৰ দিছে ন? একবাৰ দিয়াৰ পাছত মই মালিকক কৈছোঁ, কথাটো জনাই দিছোঁ। আপোনাক কিবা কৈছে নেকি? পইচা নিদিলে কিবা তেনেকে? নাই, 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 এইবিলাক কোৱা নাই। আপুনি এইটো কাম কৰাটো কিমান, 1 বছৰমান হৈ গ'ল নেকি? নাই, 4-5 বছৰ হ'ব। 4-5 বছৰ। অ, এইটো আহিছে। আপুনি প্ৰথম খালি চিমেণ্টে টানে, বেলেগ নাটানে। নহয়, প্ৰথম দিব পোৱাটো 300 টকাটো কিমান বছৰ হৈছে নো? অ, 3 মাহ। 3 মাহ মান হৈছে। অ, 2 মাহ, 3 মাহ হ'ব। 2 মাহ, 3 মাহ আপুনি পইচা দিয়াৰ পাছতো গাড়ীটো কণ্টিনিউ আহি আছে? অ, আহে। আচ্ছা, তেতিয়া নেক্সটত আপোনাক নোখোজে? মালিকক কোৱাৰ লগে খুজিছে, এই পৰুতৰিয়ে খুজিছে। সি দেখিয়ে মোক চিনি পাইছে, তো আপোনাৰতো দোকানত দিব যাওঁ। কোনে খুজিছে বোলে? কমিটি মানুহ। আচ্ছা, আপুনি 4-5 বছৰ যে আগতে এনেকে দিয়ে নেকি? নাই, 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 এইটো নাই। নতুন ষ্টাৰ্ট হৈছে? নতুনকে হৈছে। কিমান দিন, মানে, কিমান দিন পৰা ষ্টাৰ্ট হৈছে? ময়ে কৈছো, আগততো নাছিল, কিয় এইটো পইচা বজাৰ কমিটি? কয় নহয়, নতুনকে এইটো হেৰি হৈছে। এই ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিলৰ পৰা অৰ্ডাৰ হৈছে। আচ্ছা। মানে অৰ্ডাৰ আছে বুলি কৈছে? অ, ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিলৰ আগতে পৰা। এইবিলাক একো টেক্স নিদিয়ে? নাই, নাই, নাই। অৰ্ডাৰটো দেখুওৱা নাই না আপোনালোকক? নাই, নাই, সেইবিলাক মই কিমান কেনেকে সুধিব যাম? মোক দেখা কিমান ডাঙৰ মানুহতো নহয় মই। মানে নতুনহে এনেকে কৰি আছে, আগতে এইবিলাক নাই? নাই, আগত নাই। পিঁয়াজটো কিমান বোলে কেজি? 50। 50। আপোনাৰ হ'লচেলত কিমান আনে? 38, 39। 38, 39। আৰু আপুনি 55 বিক্ৰী কৰে আৰু। তাতো 38। 45 পায় কালি বিক্ৰী। আপুনিতো চব পানীতে 50হে ক'ব, চব পানীতে? हाँ, 45 बिक जाएगा, 45। আৰু লচুনটো কিমান? लहसुन पैकारी, তাৰ পৰা কিমান আনে আপোনাৰ? গুৱাহাটীৰ পৰা। নহয়, নহয়, ইয়াতে, গুৱাহাটীৰ পৰাতো নানে, আপোনালোকে ইয়াৰ পৰাহে ল'ব, কাটা। হ'লচেলাৰ? হ'লচেল? হ'লচেলাৰ এইটো 160, 70। 160, 70। তাৰ পৰা? 80, 180 পাইকাৰী। আৰু আপুনি 200 টকা বিক্ৰী কৰে আৰু? আৰু আপোনাৰ কিবা টেক্স আছে নেকি? টাউন কমিটি, বজাৰ কমিটিৰ পৰা টেক্স কিবা কিবি আছে নেকি? চান্দা চান্দা ল'ব আহে নেকি? বজাৰ কমিটিৰ পৰা? Per month, per day এনেকা টেক্স দিব লাগে নেকি আপোনাৰ হেঁতে? মাহত দিয়া, ডেইলি দিয়া, তেনেকা আছে নেকি? এইটো মাচুল লাগে। মাচুল কিমান দিব লাগে? 20 টকা। 20 টকা। সেইটো ডেইলি হয়, ডেইলি হয় ন? আৰু মাহে? बाजार कमेटी का 100 रुपया वो लगता है। बाजार, वो टाउन कमेटी का 100 रुपया है। बाजार कमेटी का? बाजार कमेटी का भी 100 रुपया। वो रसीद देता है क्या आपको? हाँ, रसीद। रसीद वो मंथली देता है क्या? मंथली का रसीद देता है। পাব্লিকে নিজৰ পৰাই পইচা যায়। এইটো কাৰণে কিয় লয় সিহঁতে এইটো বস্তু কাৰণে আমি জানিম। যোৰহাট। আৰম্ভণিৰ পৰা ক'বচোন মানে। কি কি টেক্স আছে বোলে আপোনাৰ? টেক্সটো আমাৰ তেনেকে একো নাই বেছি। বজাৰ কমিটি আছে 1000। আৰু টাউন কমিটিটো কিমান? 200 কে per month. Per month 200। আৰু বজাৰ কমিটিটো? ডেইলি না, ডেইলি না মান্থলি? নাই, মান্থলি। মান্থলি ন? 1000 লয় ন? আৰু আপোনাৰ যে এইটো গাড়ী যে সোমাই যে এইটো গাড়ী যে গেটৰ পৰা কিবা টেক্স লয়, সেইটো আপুনি দিব লাগে না এইটো গাড়ীহে দিব লাগে? আচ্ছা, এইটো 1000 দি পেলাই আপোনাৰ ছেটিছফাইড নেকি টেক্স দিয়াটো? মানে দিয়ে আৰু এতিয়া মানে কি বাকী সৰু সুৰা ডনেশ্যন এই চব মানে বজাৰ কমিটিয়ে চৰকাৰে হেণ্ডেল কৰি দিয়ে। এইটো 1000টো কি কাৰণে? মানে বজাৰ কমিটি যেনে অফিচ খৰচা আছে, এইবোৰ আছে। News Desk Report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. PHE chokamar atum methang asai cheklem vangvesi bainong chobom. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Nilip Block Development angkang kejun alang kasiksak kachetong nang. Nilip Block Development asai hem adunghet Rongkhelan anatthu pen atheke Karbi Langso alangroi along kedodam PHE alang apong kevan lapen JJM alang angkro mate water tank pen kevan bom alang chibu-et aphi anta chokamar atum ingthin damdedet pen ajok langber atum aphan lang kele damdedet lapen kejun muvesi ningrijo. Pinpur dam me PHE chokamar atum ke Nilip Block Development asai hem adung arai alomsi ahem ari ta dolo. Bonta lang kachibu-et ke hithi rui thom phli an bak dolo. Bonta abainong kelong bom apot tong asai abang ke cheklem klem pusi rong arat atum karju pado. Lasi prapjin pen PHE chokamar atum asai cheklem nangji pusi Nilip arat kachiningri pon. নাহেই। আমি পানীৰ সুবিধা পোৱাও নাই এতিয়ালৈকে। লোকৰ ঘৰৰ পৰা আনি খাই আছোঁ। পানী খুজিলোঁ, তেতিয়া আমাক কৈছে যে ইমান দীঘল পাইপ দিব নোৱাৰোঁ। তহঁতি নিজে পাইপ কিনি ল আৰু আমি লগাই দিম বোলে, এনেকুৱা কৈছে। এইটো কোনটো জেগাত হয় এইটো? বগিজান বাগান 68। বগিজান এইটো JJM স্কিমৰ পানী নাই নেকি ইয়াত? আছে। আছে মানে। আছে যদি আপুনি খাব পোৱা নাই কেলে? জানো কিহৰ কাৰণে আমাৰ ইয়াত টেপ বহা নাই, সেইটোৱে কৈ আছোঁ। যে মানে সৰু পাইপ বহাব নোৱাৰি ইমান দীঘললৈকে, এনেকুৱা কৈছে। এইটো ঘৰটো তল হৈছে। পানী বিষয়। আমাকতো পানী লাগিব। লাগিবই পানী। পানী নহ'লেতো কেনেকুৱা চলিম? আমাৰ এটা কুঁৱা ওচৰত আছে বুলি আমি চলি আছোঁ। অ। এনে JJM এইটো টেংকিটো ইয়াৰ পৰা কিমান দূৰ আছে? আছে, সেই ওপৰত আছে। ওচৰ হয়? ওচৰ নহয়, আমাৰ পৰা সেই ওপৰত হ'ব। এই গীৰ্জা ঘৰটো চাইছে? সেইখিনি। কেইঘৰ আছে এইটো পানী নোপোৱা আপুনি? চাৰি ঘৰ আমি পোৱা নাই। অ। এনেতো JJM স্কিমটো ঘৰে ঘৰে পানী পাব লাগে। অ, আমাকতো তেনেকুৱাই কৈছিলে, ঘৰে ঘৰে পাইপ দিম বুলি, টেপ বহাই দিম। ক'ত? আমিতো নাপালোঁ নহয়। পোৱাই নাই। অ। মোৰ নাম শ্ৰীমতী সৰস্বতী মাহালী। মই কৈছোঁ, আমি পানীয়ে পোৱা নাই এইপিনে। আমাক পাইপ মানে এই ওপৰ লাইন পিনেতো পালে, কিন্তু আমি পাইপ চাইপ এতিয়ালৈ ইয়াতে টেপ পোৱা নাই। আৰু পাইপো দিয়া নাই। আমি নিজে নিজে কিনি কিনি পাইপ লগাইহে পানী আনি আছোঁ আৰু ঘৰতে। এইটো পাইপ কিনি লগাইছে, এইটো ক'ৰ পৰা হয়? ক'ৰ পানী হয়? এইটোৱে পানী হয়। JJM-টো? অ, JJM-টো এনেইতো ঘৰে ঘৰে গেৰাই দিব লাগে। সেইটোৱে কথা। Chokihola pen Anilson Rongphar report, North East Karbi Live.